Scott, Depok hujan es. Hujan es, Depok hujan es. Hujan es disertai angin kencang baru-baru ini melanda wilayah Kabupaten Depok, Jawa Barat. Dilaporkan peristiwa tersebut terjadi tepatnya pada Selasa tanggal 10 Januari tahun 2023. Terlihat dari beberapa video yang beredar tampak hujan es disertai angin kencang melanda wilayah tersebut. Tuh batunya tuh. Scott, Depok hujan es. Hujan es, Depok hujan es. Coba lihat Dan, kayak gimana Dan? Menurut informasi dari Badan Meteorologi Klimatologi dan Geofisika BMKG, hujan es adalah fenomena alamiah yang sudah biasa terjadi. Hujan es bisa terjadi akibat adanya awan cumulonimbus. Pada awan ini terdapat 3 macam partikel, yaitu butiran air super dingin dan butiran es, tulis BMKG. Berikut video rekaman warga saat terjadinya hujan es di Kabupaten Depok, Jawa Barat. Tuh batunya tuh. Bagaimana menurut kalian? Jika kalian memiliki tanggapan atas kejadian ini, silahkan isi di kolom komentar. Tuh batu esnya. Bener kan? Di batu es.